Dobar dan, dragi gledatelji, i dobro vas našli. Obično u ovoj emisiji prikazivali smo reportaže na temu kulture i folklora. Danas u prilogu kojeg smo pripremili imamo materijal sa socijalnim karakterom. Riječ je o odluci školskog inspektorata o ukidanju razreda od 5. do 8. u Ravničkoj školi. Mi smo bili tamo i razgovarali smo s ljudima o tome problemu. U idućih nekoliko minuta prikazat ćemo reportažu koju smo snimili tamo. Pozivamo vas da pogledate materijal. Dragi gledatelji, nalazimo se u Ravniku. Tu na ovim vratima je zalijepena obavijest na kojoj piše da u skoroj budućnosti razredi od 5. do 8. se ukidaju i da se premještaju u općinu Lupak. Kao što vidite, ljudi su se okupili jer su nezadovoljni. Idemo vidjeti o čemu se radi i porazgovarati malo s ljudima. Svi su srditi i jako nezadovoljni, če morajo terajo decu da idu sad u školu u Lupak. Razumeli smo, če vi i ještě drugi starešina ste prikupili neki tabel s potpisi, če ste nezadovoljni i ste bili kod inspektora generalnog Vaculika. Kad ste bili tamo, što ste tražili od njega? Pa ovako, u prvom redu smo tražili, če nismo dakord da njim se restrukturira škola od 5. do 8. I u drugom redu smo kazali nismo dakord da teramo decu u Lupak, nikakvo. I u trećem redu smo kazali, če mi bi dočimo bilingvu, smo prosili bilingvu romano-kroata. I još u četvrtom redu smo prosili, če nismo dakord da funkcioniraju 4 razreda u jednom razredu. Smo prosili da se uči prvi, treći i drugi, četvrti, kako se učelo i dosad koliko godina natrag. I što imamo prometirali? Ja rekla će da im rezolvira problemu? On je kazal da dođe u selo, da diskutiramo ovdje u selu, da vidi koje su probleme. Pitanje je koliko deca su, mi smo mu kazali, rekli će da dođe da poveri na mjesto u školu. Jaz došel je, sutradan je došel, da smo ga čekali, puno smo bili na dvoru, ne samo starešina, nego i celo selo je bilo skoro. I onda diskutirali smo na tu temu u školi, tu njim kazali će da ide u Klokotić da se proveri koliko diteta su i u Klokotiću. Dobro, Sašnjim, koja ste bil od uvijek koji tu jak imao neku reč u školi da kažu? Pa bil je gospodar primar, smo ga vikali da dođe urgentno, je došel u školu i toliko, do gospodar direktor ne došel, ali smo ga vikali njega da dođe u školu, ne došel. Nismo imali podršku od nikoda. Edino od gospodana Radana, oni su stinuta u ovoj temi, razumete. Dobro, hvala im mnogo na vremenu što ste njim poklonili. Gospodine profesore, tu smo u Ravniku. Vidimo da su ljudi jako nezadovoljni što im se ukidaju razredi od 5. do 8. Shvatili smo da nisu dobili podrške skoro od nikoga drugoga. Polažu veliku nadu od vas da im vi možete riješiti problem. Vidite li izlaz iz ove situacije? Pa već sam rekao ove večeri da jedan izlaz postoji, a to je ukoliko Rumunjska zemlja ili Rumunjska država nije u sposobnosti, zahvaljujući ovoj krizi i zahvaljujući i zakonskim predviđanjima, da se krenulo u jednu reformu ili u jedan sustav reorganiziranja nastave, u toj situaciji izlaz je u pomoći koju bi mogla Hrvatska da nam pruži. I predlog je sljedeći, onoliko koliko bi slijedilo da Rumunjska država plati više za školovanje djece u mjestu i da se škole održe kao takve i da dobiju svoj status pravnog lica, tu razliku troškova da podnese Hrvatska. A ja se nadam da će Hrvatska nam izaći u susret, jer stvarno mi želimo da se i na ovaj način očuvamo, da očuvamo jezik, običaje i etničko biće. Shvatili smo iz razgovora koji se vodio tu da ste bili kod glavnog inspektora Vaculika i da ste razgovarali s njime. Što vam je on obećao? On nam zaista ništa konkretno nije obećao, jer kaže on, zakoni ne dozvoljavaju nikakve iznimke, nikakvog izlaza iz okvira zakona. U toj situaciji onda mi smo i skratili čitavu diskusiju, rekli smo u toj situaciji svakako mi ćemo se pozvati na pomoć koje bi trebala Hrvatska da nam pusti kao matična zemlja. Kao što smo rekli, ljudi su jako ljuti zbog toga što im se ukide u razred od 5. do 8. Je li njihov gnjev opravdan? I jest, zaista njihov je gnjev opravdan, jer u stvari
Valjda i ne bi bilo drugog solidnog i razumnog razloga, nego to da to znači da se mi gubimo, da se mi nekako prolijevamo u valove mora odakle nas nitko više neće pronaći. Ova djeca neće u Lupak, oni hoće na druge strane. Svi će se rasprštati po raznim školama u Rešici i onda znači da od našeg etničkog bića, budućeg etničkog bića, neće ostati ništa. Hvala vam na vremenu što ste Dragi gledatelji, to je bilo sve što smo vam imali za prikazati u ovoj emisiji. Čekamo vas da nas gledate i u idućim emisijama.